mbivuze cyo mbanza nkiyerako bamwe batabizi bishwe nuko utamenya indani baranda yiraza niyemere indani baranda yihaye ndiyumva buraca mu gatondi kazineza gangara ngahigiyo niruka nka byose bikanyorera ikiza kuntabara navuye aho niryamiye naje buke maze kugera ahantu mabaye yabonye icupa riteretse mu baro kwa narishoze yamagaritse ngo mapoze sindengeho nayihaye kamwe icitangira guseka gito iyo ndayimanaho amakanya yari kwegura mukama indani bara ayihaza niyembere indani bara ndayihaye ndiyumva ngorane y'inda wihaye byinshi imisonga ikaza ukitangira kwidoga ngo washatse kwisatura wayabice ngo nagasuzuguro uyimye gose ngo rayicishije inzara basogokuru bahise kazina ngo nibahomora irindi nayise nibangire neza nigire nabi intambara zose nazibakunda ubwanwa bwose nasanze rubakunda kumbura batabizi bakishwa no kutamenya wanashakura batana wa muyanga yangu kungene byamugendekeye yamutumye ibigori bigoye bigora ngabo arajarahaga bimunanira kongera guhema akarishimbu tutayavuze ngo rayiye muri nawe ndiyamenya ko urucaro tembana kubazo kama indani baraturayiraza niyemere indani barahihaye ndiyumva iyo ufite amahera y'igutegetse ngo yagiye amale wacu mu gatondo udasubira kuronka yandi umara kuyamara mu gatondo ukayakena mu guca mu bantu ugenda bucace waraba nabi inzira ntigwanigwere utambuka rimwe urucaca rukagutega ugaca wicinya hasi kubera ubwoba bwo gukena ariko ufite bitanu uratambuka ukanepanepa iyo ufite bitanu uratambuka ukanepanepa bakubonye mu nzira ngo uri nk'ibintu ryavuze naho wowe ushaje uhinduka ukaba umusore indani bara turahira niyemere indani bara twihaye ndiyumva basogokuru wa mbere kugira bamara imyaka ijana bari bafite urukundo rurerure rudasanzwe baratumiranira mu mpande zose zo kwisi imfizi y'inka bakayirira kuntu imfizi y'intama bakayirira kuntu imfizi ya mbunda y'uburyohe ingurube bakayirira kuntu muri icyo gihe nta mahera bigira bakoresha ariko twebwe abubu igituma tutaramba cyane twebwe dufise ukwikunda no gukunda amarongo kandi amarongo nayo nasanze azira amatwi indani bara iduteranya mu bagenzi indani bara iduteranya mu miryango indani bara hano kwisi iraturusha sikia wewe haya ni sugu njema mapenzi ya refa tunakutania hapa kwa wimbo ndo huo mnatoka jiswani ya Mulimbai mnaitwa Gamporipoze mtoto wa mjini Kayanja arudi hapa Mabai miaka 20 Chenchura Shurika haya nakwambia checheka